Shalihun Al-Murri rahimahullah yaqul, "Ihdaru alimad dunya an tujalisuhu, khaufan an yaftinakum bi shahwati lisanihi wa batilil ilmi wa ahlihi min ghairi amalin bih." Wa kana yaqulu, "Rubbama kana ilmun azim zadahu ilan nas. Fala yanbaghi li ahadin an yura bi ilmihi illa ba'da mujawazati sirat, fa hunaka ya'lamu haqiqata ilmi. Hal huwa hujjatun lahu aw alaihi billah." Dhâbuna Shalih Al-Murri rahimahullah, manossa nèka èwasiyattè sè apolong bân orèng sè olama dhunnya. Èlarang kerras apolong. Èlarang kerras apolong bân olama dhunnya. Olama, bânnè olama su' neng alam dhunnya. Olama su' sè maksud. Olama su'. Bânnè olama akhèrat, olama dhunnya. Anapa ma' èwasiyattè nèka Shalih? Sampèyan tako' ècapo' fitnah ghânèka. Ngadhep ka pènter, ka sabârâ. Dhâddhi, orèng nèka tamba èlmo, tamba bânnya' èlmo. Mon ta' èbukka' atèna tamba calaka', calaka'. Bhuktèna apa karana sehatan, ya? Mungkin luar pènter, manossa. Dhâlem ngaonèngè ulama dhunnya bân ulama akhèrat, kadhi napa jhâlânna? Sampèyan ta' bhâkal onèng, mon ta' èlahèrraghi, kalahèran sumber, ta' bisa. Makè kabâlâ ta' kèra ngartè. Dhâddhi ulama nè macem duwâ'. Bâdâ ulama su', bâdâ ulama akhèrat. Bisa orèng bânnya' ulama su'. Ulama akhèrat nèka sènga'-sènga'. Ciri-ciri ulama akhèrat nèka ta' lebur sakalè ka dhunnya. Nèka ciri-ciri. Seluruh dhunnya manfaat kabbhi. Nèka ciri-ciri. Dhâbuna Imam Ghazali nèka, iyâ, emang gini. Ulama dhunnya sabhâligghâ. Ètaro dhunnya. Èghuna'aghi ka fisabilillah, sè. Sajân bânnya' jân dhâddhi sèksaan. Dhâ' kaangghuy onèng ghânèka sampèyan nèka ta' bisa lèbât dhâri katerrangan. Lèbât dhâri lako. Dhâremma sè maksod lèbât dhâri lako? Panjhennengngan pongguwân moso langkong cè' kennal bâkto nèya sè murni. Jhâ' mampu nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Bisa noro' atorra, jhâ' larangan, nè praktek kaangghuy ngaonèngè ulama dhunnya bân ulama akhèrat. Napa tojjhuna onèng ka ulama dhunnya bân ulama akhèrat? Sampèyan malè salamet tojjhuna. Bânnè ajâgâ salana orèng, bhunten. Sakèng ulama dhunnya nèka ta' sadar abâ' jhâ' ulama dhunnya. Makè kabâlâ ta' kèra parcajâ. Sè onèng ulama akhèrat. Dhâddhi mayoritas ulama akhèrat nèka ulama sè adâ' kan nya'-bânnya'an. Adâ' Imam Syafi'i, Imam Ghazali, kan. Ulama akhèrat nya'-bânnya'. Pejuang-pejuang sè ulama salaf, ulama sè muna kan. Ulama sè jeppo' ngajhi ka para sahabat. Nya'-bânnya'an ulama akhèrat, kan. Dhâddhi ulama dhunnya nèka sè lalu araconè ka abâ', araconè ka kalowargana, araconè ka bhândhâ tatangghâna. Ètabur racon bhârâng. Terros, ya, rèpot mon ngangghuy, ta' nèng-tangngaghi. Sè maksod ta' nèng kabâlâ karo ulama dhunnya, karo ulama akhèrat, ta' bisa nè. Mon kabâlâ fitnah. Lha sampèyan pongguwân Allah Ta'ala morok ka sampèyan. Nèka tojjhuna. Pongguwân, yang ciri-ciri nga' ghânèka ciri-ciri ulama akhèrat. Sè kabbhina dhunnya manfaat kabbhi, ajuwângngaghi agama salanjutnya. Nèka takal ngakalèn. Kadhimma napa hokomma onèng ka ulama dhunnya, ulama akhèrat, wajib fardhu ain, kan? Anapa? Sabâb sampèyan mon ta' onèng, man lam ya'rif syarra, ya, man lam ya'rif syarra, syarra. Ila akhirih, nèng Islam, orèng mon ta' tao kajhubâ', mon ta' tao kajhubâ'. Ghellem otabâ ta' ghellem? Mon ta' tao kajhubâ'. Wajib, wajib onèng. Mèkkèr. Dhâddhi orèng ta' mèkkèr nèka, Bu. Mon mèkkèr ghânèka, jârèya abâ' ghâ-bâghâ, mon salamet. Mon terro nèka sampèyan tanya'aghi ka abâ'. Dâremma tandhâ-tandhâna orèng jhâ' bâghâ ibâdâ. Sè paling nèka ibâdâ berarti bâghâ ibâdâ. Sèra bhâi.